Salfalaval nei foi tula Samoa, alo mai o le whaopoponga o tala lau li tio Polynesia le lona tolu se fulua i o aso o le masina o te sema. O le lona fitua ile nei o aso talu na lapata i mai le mta ngā ruenga o whaato angam whai ngā whaiva, le math, le no fauta o lo tātua tunu. Ina ua mawai nei Samoa siama o le whaamai o lango meli o lo ngau sima iai le hani. O leisi le tau mawholo o lisi o loa e whaasa o na whaaulu whale mai i Samoa. Peita e ua whaailo mai nei e le whaamtalanga whaalawa i tele mtanga ruenga o whaato angam whai ngā whaiva. O le tau whaaiwi unga o le māsina nte nei o Novema. Lea nā lia e ai le whaale tonu. Ma maua le Samoa Apiculture Association. Lona prestene le sunga pali i Richard Wessel. O ngā nuu ua afiel sia mai au fiai si usenga manu ulalata atu iai. Ua whaamaunia fo ia iai whaamue ngā lango meli olo o iai o le American Foul Brood po o le AFP o se siama e matua vave lava lona pipisi i whaamue ngā lango meli e a fua mai i le lava po le anufe o siama ma whaapuna whanau mai iai spores e mawhai o na olai i se si o manga e mawai mo le lua se fulu tausanga. O le lua fes fulu ono na ulua i mawai lea siama i Samoa mono alia e mai lava mai lea taimi i lea taimi talu e umi taimi o lai ia spores. Mai ua ngā lulu e whaatasi ai le math ma le SAO. E whaia awalai awa e se ai wha mai e pei o le whana o vaenga wā awhia a o mai o wha muenga lango meli mai no whanga wā whaina ma whaata mai e pei o le susunu. Mata i tūl si o manga wā awhia mpuipuia mai le pipisi solo. Whautua ina fo ile tunu i no whanga o tā uailunga. E ngā lulue ma le ofisa o whaatoanga, le math ma le SAO, whapena fo i ona whaailoa atu i pūle ngā nuu. Ma tau mawhainga ia puipuia mai ai e tātou whaatoanga lango meli i Samoa. E walu tau sanga le whaasalanga whaafale puipuia le li imal Pasifika i lona whaamalosi o le awhine sulfitu tau sanga le matua i Arawa, New South Wales. O le li i Samoa lea nālu i ngā ruenga whaavai taimi i Australia. O le tausanga lu olua tolu na tupu ai lea soli tu la fono peitai. O le lipoti le ABC News o le mta upu lea nālu lava i le whaasalonga mai ua watu iai le whaasalanga whaafale puipui. I le lipoti le ABC le o atangi ai lea mta upu a mionga a tangata whai ngā ruenga o le PAM po le Pacific Australia Labour Mobility Scheme. O le tele o tangata e whai ngā ruenga ma le awa i tu la fono le malo Australia. Ma mawala tau tupe fsosoania i o lato atunu. Mai olfale tonu ua tupu e whaau ngā i laval tu la fono le malo Australia. Tusa po le ale tu ai ngā awala nau o atua i tonu le tunu. O le soli tu la fono o ngā onga e o atu i le whaamsinonga molona whaatawina. Ai o se whaamanatu fo i le tangata whai ngā ruenga whaavai taimi. Le tā ua o laupu lea o oe lava. E ava ma whaaloalo i leisi tangata. Usita ia tu la fono Australia mai a inga o lo soi fuai o lato tangata. Ai mō so o tangata lava o a whiai ma tā upu e peo na tā uailunga. Ia so ta ile se tasi valu o. Tasi valu o respect po o le tasi valu o fitu tolu lua. O le soli tu la fono a ngā lofa lua fitu tausanga mai Samoa. I lona whaamasinonga i le mawai ai o le lua tausanga, na whaatoa i oe i ona mōlianga o le tosteine i a se te malua o lua lima. Ina ua ia whaalongo i le mōli maua le teine na ia whaamalosi. Peita ina tā ofisa se ai e leo, leisi ali i Samoa e tolu whātausanga. I le tolu aso mulmuliane talo na tupu le soli tu la fono. Ma toe whaasa o loto mai mōlianga o le whaamalosteine. O le app, na mawai le iPhone na le teine lea mai le whalo le aufai ngā ruenga whaavai taimi na no foia ngā lofa. Ma whai ai su e ngā leo mawane o ia tonu lea na whaamalo sia le teine sulfitu tausanga le matua. Ai le o le tamā tolu whātausanga na tā ofi mua. Ma amata mai ai le whaatatau al whaamsinonga mō lona whaasalanga i le taimi na tā ofi ai e leo ia Januari tolu se fululua o lua whaa. E wha mo dianga o ngā lofa e au fia ili wha amalosi o le tamaitai. Wha au o lima e so o tanga ili whai a inga wha amalosi. Ma le teine sulfitu tausanga i se mata whanga e lata i Arawa. Ma tolo mai ai lona wha asalanga i ate sema e peona. Ma tolo mai ai lona wha asalanga i le masina le neo te sema. Ma li ipotia mai le APC le wha asalai nei le valu tausanga i le whalpuipui. Mai ono ti poti mai i Samoa le umane o lona wha asalanga. O le whaasalanga whalpuipui walu tausanga e onoanga waa, e palola ia me lua olua iwa,
e pe ona li putia e le ABC News a Australia. I le whaai ui uai o le tausanga le nei pe tai mai wha maunga o le tamao a inga o Samoa mai le ofisa numero wha mau. Mo le kuata o iuni lua o lua lima o lo o iai i le valu se lau fitu su tolu tesi ma le 5 miliona tala le tamao a inga o tātou tunu. Ai ona ngā luenga whaatino mo le kuata lava le o iuni o lo tatia i le ono se lau tolu su tolu miliona tala ua sitia. I le 5 tesi ma le 2% whaatusa i le kuata o iuni o le lua o lua wha. Ma wha mawina i le sa o lava o kuata e ono o lo tupu pea le tamao a inga o Samoa talu mai te semolu o lua tolu. Ma wha mawina i fo i le tūtau i pisinisi le sao au tu i le tupu o tamao a inga ma lango atu iai o loa si atoa ma le whaata wino sua uu, tau mafa, pia, tapaa o masini ma o loa o me whai ngā luenga. O au nanga tau whaltupe le o wha mawina o la tau fo i sao le tamao a inga i tutonu o le kuata whaatau sanga. Ma wha mawina foi, le taimi o le pālota matapenanga, lona ia foi sao ewi ina ele o tausanga uma, aina mai tauina le si itai o lo lato sao le tamao ainga. Inisi utala, o lo numera silia lava tangata siasi mai New Zealand ilo tātou tunu. E pe on wha mawina le ofisa o numera wha mau mo le masina taluai o Novema, e wha afe fitu se la wono sulvalu. Au se talia tolu afe ma le sulfa, Amerika i mātū e afe lua se lau lua iwa. Amerika Samoa e wha se lau ono lua. Pe ta ewa mai tau ina fo i lea li poti mai le ofisa o whai numero wha mau. O le masina lava i o Novema talu mai le vao le lua afe sfuluono i le lua o lua 5. Sa wha mawina lava le wha ititi o tangata whamlanga ai po e a siesi mai fo i Samoa. Ai mai se le pa u maulalo lena iai le vai tau sanga o le wha maitele o le COVID sfuluiva mai le lua o ma lua o lua tasi. Ai o tangata na taunu umai i Samoa le masina wha mawina o Novema lua o lua 5. E se fulu tasi afe whase lau whavalu. Ma mai tau inai o le tūlanga fo le nana iai le masina o Novema o le lua o lua wha. Wha atu sa atu Novema o le lua o lua 5 ia Novema lua o lua wha. Mai le se fulu fitu afe fitu se lau tolu suluiva tangata na taunu i Samoa. E afe fitu se lau valu 5 na wha aititi ai. O tangata siasi mai lava lato e sulta si afe wha se lau wha valu. Tu samale afe 5 se lau wha su valu na wha aititi ai. Wha mawina fo ile lua se lau wha su 5. Ua wha aititi ai tangata siasi mai tutuila. Lua se lau maleiva ua si iti ai lea wha i tangata taunu umai Amerika. O New Zealand fitu se lau wha iwa tangata na wha aititi ai. Au se talia e wha se lau wha su tolu na wha aititi ai tangata taunu. O le wha tusa o Novema lua o lua wha. Ia Novema lua o lua 5. Tala wha popoe o ana ili kuata wha ale tau sanga o iuni lua o lua 5. Ua tusa ma le lua sfulu ono afe lua se lau iwa sultasi tangata whai ngā ruenga i tātua tunu. Ai olo o numera silia ai alii, na ilo tama i tai sfulu tolu afe val se lau iwa alii ile se fulu lua afe tolu se lau iwa tolu. Mai wha maunga le ofiso fwai numera wha mawina. Mo le kuata o iuni lua o lua 5, e tesi ma le fitu pa sene na si iti ai le telo tangata whai ngā ruenga Samoa. Ma wha mawina ai le sultasi o kuata so o lava o le tupu o tangata whai ngā ruenga talu mai te se malua o lua. O totongi sa wha pēnā fo iona si iti ai le luful whate si ma le fitu pa sene. Ma o atuai i le lua se lau 5 miliona tala na ilo le kuata o iuni o lua o lua wha. Ma wha mawina ai le tele o totongi. Mai tūtau pisnisi o pūlenga o pisnisi lau tele Public Administration mga luenga tele maisi. Ma wha mawina ai fo ile si itia o le totongi mo le kuata o iuni lua o lua 5 ile lua se lau 5 miliona tala. Ua tū mātila mai le māwalunga o totongi wha tausanga wha atusa i tausanga wha atu amawai atu talu le si itai o le 10% ile masino mati lua o lua 5. Tala nao nei tula mai lo li tio Polynesia.